Stjórn Orkuveitunnar samþykkti í gær samning um orkusölu til Norðuráls vegna álvers í Helguvík. Samningurinn kveður á að Orkuveita Reykjavíkur afhendi 100 megavött af raforku til álvers í Helguvík og hefst afhending orkunar í lok árs 2010. Guðmundur Þóroddsson, forstjóri Orkuveitunnar, sestur hérna hjá mér. Sæll Guðmundur. Sæll. Hvaða þýðingu hefur þessi samningur fyrir ykkur? Þessi samningur nú byggður á viljayfirlýsingu sem skrifaði undir fyrir ári síðan og ef af þessar orkusölu verður þá erum við að fara í það byrja 14 miljarða fjárfestingu vegna virkjana fyrir þessa orkuafhendingu og tekjunar á samningstímanum eru svona kringum 40 miljardar. Hafa þessar tekjur einhver áhrif á almenna neytendur? Munu þeir finna eitthvað fyrir þessu? Þannig náttúrulega að Orkuveitan nú rekin með lágmarks álagningu og það að tekjur komi annars staðar frá gerir það náttúrulega verkum að við þurfum minni tekjur af almennir orkusölu, já. Þannig að neytendur gætu séð einhverja lækkun á sinni raforku? Já, það nú mjög gaman að minnast á það að á undanfönnum árum hefur raforku verið í Reykjavík til dæmis lækkað 25% á raunverði. Þannig að menn hafa verið að sjá árangurinn af þessum víðari starfsemi og eigin orkuframleiðslu hreinlega í verkinu hjá sér. Nú, ríkir leyndi yfir því á hvaða verði orkan er seld, af hverju er það? Þessi verðleynd er nú kannski gert aldrei mikið úr henni. Það er þannig að við erum að semja um fyrirtækjum verð á orku og afhendingarskilmála og svo framvegis. Og almennt er bara leynd þessa hluti. Við gefum til að mynda ekki upp eða þú spyrir mig hvaða greiðir stöð 2, nema stöð 2 samþykkið. Og í þessu tilfelli sem sagt óskar viðsemyndunum eftir því að hafa leynd og við bara virðum það. En telur það að skapa ekki svona ákveðan svona óanahíu og jafnvel umtal sem kannski ekki gott? Jú, það hefur greinilega gert það sko og mér hefur kannski fundist ekki síður að það skapi ákveðin sóknarfæri fyrir menn til að tala mikið verðið og leyndin í kringum það. Það sé ekki bara það að það skapi það heldur, skapaði líka tækifæri til umræðu. Þetta er kannski líka til þess að þið eru þið ekki að selja öllum, náttúrulega ekki að segja sjálft, þið eru ekki að selja öllum kannski á sama verði, eru kannski líka að venda svolítið ykkar hagsmunum með þessu eða? Já, já, það er mismunandi verð til mismunandi viðskiptavina og menn skilja hann ekki alltaf af hverju það er. Og svo til að mynda að þú bara lítur á stóriðu partinn, að þá hefur bara hlutur okkar í álverðinu eða orkuverði til okkar frá álsamningunum hefur hækkað 14% síðan við byrjuðum að selja inn stóriðuna og það skiptir náttúrulega líka máli að hafa svona ákveðið frelsi í því þegar maður er að semja verð. Það hækkar alltaf stöðugt þetta verðin í þessu stóriðu. Nú í gildi samningur tvöfalt meiri raforku til álversins í Straumsvík vegna stækkunar þar. Getið þið uppfyllt þann samning og líka samningin vegna álversins í Helguvík? Hafið þið nægilega raforku í þetta bæði, í bæði verkefni? Já, nú er náttúrulega staðreyndi svo að við eigum alveg eftir að byggja allar virkjanir. Og þetta við erum að tala eitthvað sem að gerist þetta í 5 ár. Og við hefðum náttúrulega ekki farið og gert þessa samninga nema því við teljum ekki staði við þá. Hins vegar eru samningarnir þannig gerðir að í þeim er fyrirvari það að áætlunum okkur orku getu okkar svæða og þess að þetta standist, að við fáum öll leyfi og framkvæmdin síðan sem sett raunhæf. Þannig að ef svo færi að við gætum ekki afhenda orkuna sem við þurfum búin að segja að þá eru varnaglar í samningunum fyrir það að þá getum við rift þeim. En ástæðan fyrir því að þetta er gert svona er svo að byggingartími álvers og byggingartími orkuvers með öllum leifum og undirbúningi og rannsóknum er ekki jafn langur. Tekur bara 2 ár að klára álverið en við erum 5 ár sem við erum að setja miklar fjárfestingar í þessi orkuver. Þannig að við þurfum að hafa trygging það að sem sagt þessi orka verði keypt af okkur þegar við erum farin á stað af fjárfestingu. Þannig að þið eru ekki gerð ráð fyrir því að þið þurfið ekki að afhenda orkuna til álversins í Straumsvík til þess að geta það gert þetta? Nei, en eins og ég sagði upp að þá var þetta ársgamul viljayfirlýsing sem við ætlum alltaf að standa við. Við vorum ekki að senda mennin en platför. Við ætlum alltaf að standa við viljayfirlýsingunum að fara í Helguvík.
En hvað þá með svona hluti eins og nú hefur verið að fá fulltrúa meðal annars frá Yahoo til landsins út af að því að reisa svona netþjónabú hér á landi? Getið þið líka selt þeim orku? Já, ég held að það verður nú ekkert vandamál að finna orku fyrir þessi netþjónabú. Ég hef nú búin að vera lengi í þessum hérna, orku gera. Ég held að það hafi ekki liðið svo vika að hér hafi ekki komið einhver sem hafi haft áhuga að kaupa orku. En svo 99% af þeim verður ekki að neinu. Þannig að ég leit nú ekkert rosalega hratt þó að einhver komi og spyrji hvort við eigum orku. En hvað með svona virkjanakosti? Hvenær kláruð þið reynilega alla virkjanakosti er einhver? Það er nú Orkuveita Reykjavíkur til að mynda er þegar byrjuð að skoða tölvert af virkjanakostum sem við höfum rannsóknarleyfi fyrir. Það er einn sem er kallaður Gráhnjúkar hjá okkur. Til dæmi sem mjög skemmtilegur af því að hann svona sýnir hvernig þetta umhverfi er. Það var þannig að við vorum að bóra holur til að dæla jarðvökvanu niður í aftur jörðina þegar við erum búin að taka orkun úr honum. Og þá fundum við háhitasvæði sem við heldum að væri kalt. Og þar eigum við til að mynda háhitasvæði sem við erum að vísu í augnablikinu að nota til að dæla köldu honi sem við getum virkjað þegar við finnum eitthvað svæði sem er nægilega kalt til að dæla honi í dag. Hvaða svæði eru þið samt að skoða þessa dagana? Það sem þessi Gráhnjúkar, svo erum við að skoða svæði sem við kallum í augnablikinu Þrengslin en sem eru hann aðeins sunnar á svæðinu hjá okkur. Við erum með tvær nýjar virkjanir í undirbúningi sem eru annars verið í Hveralíð og hins verið í Bitru. Og svo Hellisheiðarvirkjunin, flaggskipið okkar, hefur sýnt sig að verða miklu stærri en við reiknum með. Þannig að við erum með stækkanir í gangi þar, núna bara á hverju ári, alveg til 2010. Og svo erum við með í rannsóknu núna skemmtilega virkjun upp við Hagava, þar sem að menn vilja hækka vatnsborð til þess að hindra sandfok og það þetta sem ná tveimur áfengu þannig annars verður virkja og hins vegar að hætta sandfok. Nú nefnir alveg fjöldan allan stöðum svona út frá umhverfisjónarmiðum, verður þetta ekki allt bara ein borhola þetta svæði? Já, ég hvet menn til að fara að skoða Hellisheiðina, bæði til að sjá hvað hún er stór og svo á nú Orkuveitan megnið af Hellisheiðinni og við höfum haft á stefnu og höfum sér opin almenningi og við höfum varðað gönguleiðir um allt Hengilsvæðið og þetta er alveg paradís og það er rosalega gaman að fara á labbum Hengilsvæðið og upplifa svona hálendis náttúru bara hér alveg í bæðirunum. Bara eitt svona lokum með rammaáætlun ríkisstjórnarinnar, hvernig hefur hún áhrif á ykkur? Já, rammaáætlunin náttúrulega hægir á því að menn fái ný rannsóknarleyfi. Þannig að við förum ekki á ný svæði fyrir en að búið er að fara í gegnum þessa nýtingaráætlun og verndunaráætlun sem að þannig er sett upp. En þetta hægir á hjá ykkur? Nei, við sjálfum sér vorum ekki að fara í neinar stóra rannsóknir á þessum næstu tveimur árum. Heldur eins og þú heyrir við hugsum rosalega langt sko. Fyrir okkur 2011 bara á morgun sko. Þannig að við erum strax að velta fyrir okkur hvað gerum við eftir það og hvernig fáum við svæði til að rannsaka til að geta haldið áfram að byggja við. Og menn tala til að mynda oft um stóriðusamningana að það sé búið að sko, taka frá alla orku. Fyrsti stóriðusamningur en okkar kemur tilbaka 2014. Næsti kemur tilbaka 2018, þannig að þeir eru strax fyrir að koma aftur, þarf að finna þeim ný verkefni. Og við erum bara mjög bjartsýn með þetta, en við heldum að rammaáætlun ríkisstjórnarinnar sé bara mjög góð. Það er mjög gott að fara og leysa þetta í einskipti fyrir öll. Hvar er ætla til þess að menn nýti hlutina og hvar er allir menn að verða? Þannig að það sé ekki alltaf verið að rífast um einn stað í einu. Takk að kærlega fyrir þetta, Guðmundur, en hádegisverð viðtalinu er lokið okkur og það er komið að veðri.